Saludito, saludito. Muchos me critican porque mando todo mi dinero para México o para Oaxaca. Lo que yo no quiero gastar de mi dinero aquí en Estados Unidos, yo prefiero mandarlo allá a mi señora allá, que lo cuide allá. Ya cuando me vaya por allá, pues puedo comprar un caballito, un burrito o un burrita, unos pollitos. Porque no lo quiero gastar aquí. ¿Por qué me cuesta gastarlo aquí? Como muchos camaradas que conozco y gastan todo su dinero. Yo prefiero mandar todo allá. Me quedo con $4, $5 con esto. Mire, que estoy comiendo. Poco este no, mire, chulada de comida. Y todo mi dinero está allá. Ya cuando llegue allá, pues mi señora me dice, ahí está todo tu dinero, órale. Me compro un burrito, un burrita. Bueno, súper bueno.